Pociacy nalezieniny rodnoscy to je jedna od tych ważniejszych wyrtnoscy w dziecym każdego człowieka. Jemom wielką era bez kasiebą. Poczucie przynależności narodowej to jedna z ważniejszych wartości w życiu każdego człowieka. Jestem dumny z bycia Kaszubą. Narody mają swoje języki, własną kulturę i historię oraz wyznaczają sobie wspólne cele na przyszłość. Żeby takie zadania wspólnotowe realizować, dobrze wiedzieć, ilu ludzi myśli i czuje podobnie. Odbywający się co dekadę w każdym kraju Unii Europejskiej powszechny spis ludności daje szansę, byśmy my, Kaszubi, zadeklarowali swoją narodowość i posługiwanie się ojczystym językiem, kasiepską rodną młewą. To jest nasze prawo i obowiązek wobec kaszubskiej wspólnoty narodowej. Artur Jabloństy, kasiepski gazetnik, pisarz, eśkulny. Русские друзья передают большой привет всем лемкам, живущим в Польше. В 2021 году пройдет перепись населения. Не стыдитесь того, что вы лемки. Смело пишите свою этническую принадлежность. Добрый день, меня зовут Павел Шутов, я родился и вырос в городе Санкт-Петербурге в России. Как-то раз я узнал о своем прадеде, поляке, начал учиться польскому языку и даже выехал учиться в Варшаву. Несмотря на то, что меня называли глупым, не понимали, почему я так сделал, я все равно держался своего курса. Я считал себя поляком. Если у меня получится принять участие в переписи населения в России, я совершенно точно напишу, что я поляк. Напиши, кем ты себя чувствуешь. Dzień dobry. Nazywam się Paweł Szutow. Zostałem urodzony i wychowany w Rosji, w Sankt Petersburgu. Pewnego dnia dowiedziałem się, że mój pradziadek miał na nazwisko Kleszczyński. Poczułem się Polakiem. Mimo że nazywano mnie głupim, zacząłem się języka polskiego uczyć. Nie przeszkodziło mi to w ukończeniu szkoły oraz wyjeździe na studia do Warszawy. Jeżeli dożyję kolejnego spisu powszechnego w Rosji, nie zawaham się, żeby wskazać tam narodowość polską. Zapisujmy się w zgodzie z własnym sumieniem oraz przekonaniami. I'm a proud American, brought up by a Lemko mother from Richfeld and a Polish father from Gardot. As a proud Lemkinia, I am signing up as Lemko on the population census next spring. Emilia Przybyło from New York, resident of Lubin. Jem horda Amerykanka i Lemkenia, wychowana przez lemkiuską mamą z Rychwałdu na Lemkowyni i niania Polaka z Gardotiu na Podlasiu. Na spisie ludności, jaki projdzie na jar 2021 roku w Polsce, zapisuję się jako Lemkenia, bo jem z toho horda. Emilia Przybyło z Nowego Jorku, teper mieszkam z mużą w Lubini na zachodzie Polski. Tu Marko Leszek z Bridgewater, New Jersey w Ameryce. Moje lemkiewskie korzenie pochodzą z Lipiucia i z Turynskiego. Choć wrodziłem się z Wielką Laką w Ameryce, ja się chodzę być lemką. Chciałem was prosić i zaoczać, zapisać się lemkami w czasie powszechnego spisu 2021 roku. Bądźcie hordy ze swojego korzenia i naj nas bude więcej. Nazywam się Anna Petpis z domu Kaniuczek. Ja horda Lemkynia, długoletnia żytelka Ameryki, narodzona na zachodniej Polsce. W kwietniu 2021 roku odbude się powszechny spisok. Piszcie się lemkami, budźcie hordy ze swojej nacji, besidy i historii. Hello Lemkos, my name is Mark Pepe. I am an American. My wife Anna is a Lemko. She teaches our children her language and customs. I am proud that they will know their roots. Please sign up as Lemkos in the upcoming general census in the spring of 2021. Ahojcie, dziopy i chodoki łemki. Gadają wam lochy sądeckie i was piknie pytamy, żebyście się poszli zapisać jako łemki. Tak wam gadamy, no my, lachy sądeckie. Znamy was i rozumiemy fest, bo też jesteśmy na swojej rodnej ziemi i wiemy, jak to jest być na swoim, żyć na swoim. Tak w najbliższym spisie ludności idźcie się zapisać jako łemki i będzie wszystko harde. Was pozdrawiamy piknie, trzymajcie się, hej! Serwus kamraty, a kamratki z Łemkowin. Festenni pozdrowienia z Górnego Śląska.
Mianuję się Rafał, jeżdżę Ślązokiem i występnie chciałbym Was zaprosić na wzięcie udziału w Narodowym Spisie Powszechnym, który będzie miał miejsce w przyszłym roku na wiosnę. Będzie to właśnie ten moment, raz na 10 lat, kiedy będzie można zadeklarować swoją tożsamość i pokazać, że Polska nie jest monoetniczna ani złożona ino z Polaków. Serdecznie Was do tego zapraszam. Przyjmcie się. Pysk. Adam Hybel, Kasieba. Ja gorąco rocia do tego, żeby deklarować co w narodnym spisu, jaki je przed nama, zgodno ze swoją swiundą. Żeby wpisywać swoją narodność, swój język, nie boję co tego, bo my mamy do tego prawo. I my przez to pokazujemy nie to, jacim człowieka my jesteśmy, ale też jakiego świata my chcemy. Czy my chcemy świata, gdzie my mamy prosto przepisany numer PESEL i nic innego, czy my chcemy świata tych wortnotów, jaci my sobą reprezentujemy. Temu gorąco, jeśli roz do tego waju zachęcywum, baro was to prosia, bo my wszyscy biotkujemy to samo i przebociwum, my mamy prawo deklarować swój język i swoją narodność. Adam Hebel, Kaszuba. Gorąco zachęcam do tego, aby deklarować się zgodnie z własnym sumieniem, żeby podczas spisu powszechnego wpisywać swój własny język, swoją narodowość, nie bać się tego i pamiętajcie, że deklarując się pokazujemy nie tylko to, kim my jesteśmy, ale także o jaki świat walczymy, jakiego świata chcemy. Czy chcemy świata, gdzie jesteśmy po prostu numerem PESEL, czy chcemy świata, gdzie te wszystkie wartości, które sobą reprezentujemy i są obecne. I do tego was zachęcam, żeby w ten sposób do tego podejść i zadeklarować własną narodowość, własny język. Pamiętajcie, mamy do tego prawo, a także obowiązek. Dobrý den, jmenuji se Vojtěch Tkačík. Bydlím v Čechách, narodil jsem se v Čechách, ale jsem Lemko a chtěl bych vás požádat, kdybyste se zapisovali na ščítání lidu, které proběhne v roce 2021, abyste se zapisovali jako Lemci, abyste se za to nestyděli, abyste byli hrdí na to, s kým jste. Děkuji. Ja, Wojtek Tkaczyk, jem Lemkom i czuję się Lemkom. Wrodziłem się i mieszkam w Czechach i jakbym mi się zapisати w spisie powseludnym, jaki projdę w was w Polsce na jar 2021 roku, zapisałbym się Lemkom. Dlatego was nahawaриam, nie wstydajcie się свого i zapisujcie się Lemkami. Найщиріші вітання для лемків від українців. У 2021 році пройде перепис населення. Не встидайся, що ти лемко. Зазнач свою етнічну приналежність.